Lah di dalam fuad tu ado rahasio. Wa fi sirrin ana, di rahasio itulah aku. Ikolah tujuan Rasul manjawab, "Wallahu fi qulubil mu'minin." Allah itu di dalam hati orang beriman. Mukasuiknyo baa? Dibalah dado nampak ati, ado Tuhan duduak di situ. Itukah mukasuiknyo? Bukan. Pangana hati urang bariman tu adalah Allah, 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 Allah. Nah, itu. Allah. Sahinggo baa? Kato Imam Abu Al-Lais, Kalau ndak ingin awak tu salamat, Allah mangampuni doso awak, darajaik awak diangkek, para malaikat mamintak kapado Allah supayo doso awak ko diampuni, karajoan tujuah kalimat. Yang partamo, satiok mulai dibaco Bismillahirrahmanirrahim. Ka manga awak, Bismillahirrahmanirrahim. Ka mangaji, Bismillahirrahmanirrahim. Ka makan, Bismillahirrahmanirrahim. Iko lah sampai lo nasi abih satangah sia, bismillah, alun jo takana lai. Tu nan partamo. Kaduo, apobilo salasai karajo dibaco alhamdulillahirabbil alamin. Sudah makan, alhamdulillah. Naiak pangkek, alhamdulillah. Batambah gaji suami awak, alhamdulillah. Luluih anak awak, alhamdulillah. Manambah urang rumah suami awak, alhamdulillah. Batua, elok tu baru sinan. Alhamdulillah. Alhamdulillah, kecek laki-laki. Anak kecek ibu-ibu, mati jo lah. Mangalo mati. Alhamdulillah. Duo tu ah. Apobilo talancok muluik ka nan ndak elok, capek baco astagfirullah. Astagfirullah, Rabbal baraya. Astagfirullah minal khataya. Lah bara tadi tu? Lah tigo. Nan kaampek, apobilo bajanji, insya Allah. Pi bajanji ko ka nan elok. Ko e ka bajanji ka mamaliang ayam. Kito maliang ayam beko malam dih. Insya Allah. Tu nak tibo di tampek, malatak insya Allah tu. Nyo letakkan sesuatu itu sesuai pada tempatnya. Insya Allah. Kemudian, Nan kalimo, apobilo basobok dek awak nan dak diingini, dibaco la haula wala quwwata illa billah. Sabab saluruahnyo indak ado dayo aku untuak manolak nan jahek, Indak ado upayo aku untuak maegang nan baiak. Tiado kekuatan yang terbit daripada aku, melainkan dengan Allah samato-mato. Lah bara tu? Limo. Kemudian, apobilo kito ditimpa musibah, mako dibaco, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Nan katujuah, salalu kalua dari muluik awak, "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah." Kecek Nabi, barang siapo nan mambaco "La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah", Maaf, hadis kudusi, mangko kalualah dari muluiknyo malaikat. Malaikat ko naiak ka aras, tibo di aras inyo eboh bagaikan labah, ndak amuah diantok-antokan. A nan kecek malaikat di aras, "Eh, malaikat, lai amuah aniang, kami lah lamo di siko anok," janyo. "Angkau baru tibo, baru lah maeboh." A kecek malaikat nan kalua dari muluik ko, "Ambo lai amuah anok, tapi dengan catatan, tolong mintak dek kalian kapado Allah dulu, mintak ampunkan doso urang nan mambaco La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah tu. Kalau lah kalian mintak, ambo anok lai. Kalau ndak, ambo eboh jo nyo sampai di ari kiamaik." Cubo bayangkan. Jadi itu kalimah urang beriman. Ado tujuah. Nah, nan partamo dimulai dengan bismillah, jo Allah baru. Kan iyo nak? Bismillahirrahmanirrahim. Manyabuik namo Allah. Lah salasai karajo atau berdoa alhamdulillahi rabbil alamin. Jo Allah jo baru. Kalau talancok muluik ka nan elok astagfirullah, manyabuik jo Allah jo baru. Kok bajadi insya Allah, jo Allah jo baru. Basobok nan indak diingini, la haula wala quwwata illa billah, jo Allah jo baru. Kok ditimpa musibah, inna lillahi wa inna ilaihi, manyabuik namo Allah jo baru. Kemudian nan katujuah, selalu mambaco la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Barang siapo yang sering mambaco tujuah kalimat tu, dosonyo diampuni, darajaiknyo diangkek, dan para malaikat maminta ampun kapado Allah doso urang yang manyabuik kalimah tu tadi. Jadi, dek awak nan basamo, kalau orang yang mukmin tu, lidahnyo basah manyabuik namo Allah, hatinyo ingek dan hadir wujud keberadaan Allah. Ah, itu. Jadi ati. Ko ati tadi. Ibu bapak rahimakumullah, di dalam kito beribadah, manyambah Allah Subhanahu wa Ta'ala, siko bisa kito rasoan. Alah baisi persembahan awak atau alun? Isi pasambahan tu ado ampek parkaro. Ma nan ampek? Iman, Islam, tauhid, dan makrifat. Ko nan isi persembahan. Alah baisi sambah awak atau alun, tolong pareso nan ampek ko. Nan partamo, iman. Makna iman ko picayo dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Baa rasonyo iman awak? Batambah naiak raso e atau baa? Atau batambah tipih, bisa kito rasoan baisi sambah ko apo alun? Ampo sambah ko atau boneh, di siko kito marasokan. Picayo dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Awak beriman kapado Allah, ndak bisa sorang awak doh kalau ndak jo Allah. Beriman dengan Allah. Jadi, awak ko dibueknyo dek Allah beriman, indak bisa beriman doh kalau ndak dengan Allah. Jadi, beriman ka Allah tu, iyo jo Allah. Baa nan iman? Ko banyak manusia mangecekkan iman, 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 iman. Tapi, baa nan iman? Picayo dengan Allah. Kalau nan iman ko baa? Ado rukunnyo anam. Banyak urang beriman di kadar baik, tapi indak bara urang beriman di kadar buruak. Awak biaso je nyo, dapek urang rumah agak cantik, atu batambah santiang rukun iman itu. Awak lai gagah, sikola tinggi lo, dapek urang rumah ijau jo bantuak e. Ah, itu agak longga rukun iman e. Hanyo kalau baiman ko baa, beriman di kadar baik dan kadar buruk, seluruhnyo Allah yang menentukan. Langkah, razaki, patamuan, mauik. Iyo toh? Langkah, kaki patamuan mauik. Tapi awak wajib barikhtiar. Jan manunggu je. Wajib bausaho. Tapi seluruhnyo adalah kembali kepada qadar baik dan qadar buruk. Tu mangko awak mandoa, "Allahumma raddini ala qadaika, wa sabbirni ala balaika, wa auzi'ni syukra ni'amika." Nah, itu awak. Nah, kemudian Islam. Islam tu manjunjuang lati juang. Mano tahu kok tairuik udaro nan indak segar, tolong dibarasiahkan. Islam itu bersih. Bakumua-kumua, mano tahu kok ado lakek di dalam muluik, nan ka mambahayokan kapado tenggorokan, dibarasiahkan. Itu Islam. Baitu juo bauduak tigo kali. Partamo dibasuah diniaikkan barasiah tubuah nan kasa. Basuah nan kaduo diniaikkan barasiah tubuah nan aluih. Basuah nan katigo diniaikkan barasiah roh pulang kapado Zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tigo-tigo kali awak mambasuah. Kali awak. Kok tangan dicaliaklah dalam kaji, mulai ujuang tangan sampai duo mato siku. Baa mangko ndak dari siku sampai ka ujuang tangan? Karano lubang pori-pori ko ka bawah ado. Kalau dari siko, ndak barasiah doh. Tapi kalau di siko, abih ne. Kok ado bakteri-bakteri, kuman-kuman nan lakek di lubang pori-pori tu. Tu katinggian nilai Islam. Bauduak jo baru. Baa lo dalam sumbayang. Sadang tagak awak turun darah ka bawah. Rukuak awak lapeh pulo darah stabil, tangah-tangah. Tagak baliak turun lo, bilo sujuik tibo lo darah di kapalo. Duduak awak lah bakumpua lo darah. Jadi, aliran darah dalam tubuah ko lah diatur dek tata cara Islam, yaitunyo solat limo wakatu sahari samalam. Jadi, sehat awak ko. Tinggi nilainyo kalau Islam. Ai ko, manjunjuang titah Allah, titah Rasul, dan titah guru, manjauhi tagah Allah, tagah Rasul, dan tagah guru, iko nan dikecekkan Islam. Islam. Kemudian, isi daripado nan dipasambahkan, tauhid. Arti tauhid, mangasokan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, mangasokan Allah. Nan mangasokan Allah ko ndak ado duonyo doh. Mulai dari ujuang ambuik sampai ujuang kaki, denyut jantung, denyut hati, darah mangalir, seluruhnya bersuara, berwakil ka lidah, nan dibaconyo la ilaha illallah. Mulai ujuang ambuik sampai ujuang kaki, indak ado Tuhan yang wujud kecuali Allah. Indak ado Tuhan yang disambah kecuali Allah. Indak ado Tuhan yang dimaksud kecuali Allah. Tidak ada Tuhan yang dipandang kecuali Allah. Mulai ujuang ambuik sampai ujuang kaki, bersuara semuanya. Kalau nak tajadi kalam di tubuah, mako bawakil kapado lidah. Lidah nan manyambuik, "La ilaha illallah." Kalimah tauhid. Tu nan la ilaha illallah, kalimah nan tidak syirik. Itu. Kalau syirik, barati lah manduokan Allah. Syirik ko ado terbagi duo. Yang partamo syirik jali, nan kaduo syirik khafi. Syirik jali ko apo? Memang lah nyato-nyato inyo mangecekkan Tuhan ado salain Allah. Tu syirik jali. Kalau syirik khafi, nan Tuhannyo di muluiknyo tetap manyabuik Allah, tapi hatinyo lah sato manuhankan yang lain. Allahu Akbar. Jolong partamo lai Allah takana. Sudah tu, lah dituhan-e karajonyo. Lah nyo tuhanan sawah, lah nyo tuhanan alam. Ako namonyo syirik khafi, artinyo syirik yang tersembunyi. Itu mangko sampai awak mangaji ilmu tasawuf. Kalau hati ko sakik, cinto kapado dunia, urang ko banyak mangarajokan syirik khafi. Di muluik sacaro nyato batuhan kapado Allah, tapi batinnyo banyak mangandalkan alam daripado Allah. Banyak mangana nan lain daripado Allah, sahinggo manuhankan alam ko dalam sumbayang. Ndak tanta nasi suami tampek karajo, batuhan nyo dalam sumbayang. Talambek mamasuakan, manutuik kandang ayam jo kandang kambiang. Sumbayang bagari, alah manjadi Tuhan lo kambiang. Lai basabuik wajjahtu wajhiya, tapi kandang kambiang pangana nan nampak. Memang sacaro nyato ndak syirik awak doh, tapi khafi, tersembunyi, namonyo syirik. Itu mangko awak balajar mangaji ilmu tasawuf. Tasawuf ko artinyo mambarasiahkan syirik ko tadi, mambarasiahkan hati ko tadi. Kalau lah barasiah, di siko kito dalam baibadah, an ta'budallaha ka'annaka tarahu, fa in lam takun tarahu, fa innahu yaraka. Engkau manyambah Allah seolah-olah engkau malihat Allah. Jika engkau tidak malihat Allah, tapi Allah malihat engkau. Lai nampak dek Allah awak? Lai. Lai. Lai nampak dek Allah awak? Sadang duduak ko lai nampak dek Allah ko? Sadang sumbayang awak lai nampak dek Allah? Dan awak lai nampak Allah tu awak? Kalau ndak, walaupun ndak nampak dek awak Allah, nan Allah tu maliek awak. Jangankan awak nan gadang ko, penglihatan antaro awak jo awak ko, kan ndak nampak ko doh. Dek Allah nampak je. Kan nampak dek awak ambo nah. Antaro mato awak maliek ambo ko, lai ado antaro nampak. Dek Allah nampak je dek inyo. Penglihatan tu nampak dek Allah. Indak tampek maliek tu je doh. Penglihatan nampak dek Allah. Apolagi kito nan maliek. Tu. Kemudian, pareso tu tauhid. Nan kaampek, makrifat. Arti makrifat, mengenal Allah. Baa pengenalan kito dengan Allah? Ko paralu kito pareso. Kalau ndak kenal awak doh, baa caronyo badialog dengan Allah? Limo wakatu sahari samalam, kalau ndak kenal. Jadi, kenal ko nan dikatokan makrifat. Dima urang tibo mangko ka sampai di makrifat? Melalui tigo jalan. Yang partamo syariat, kemudian naiak kapado tarikat, kemudian naiak kapado hakikat, baru inyo makrifat. Yang makrifat ko adalah lah tibo kito mangenal zat Allah, nan laisa kamitslihi syai'un wa huwas samiul basir. Ndak ado saumpamo Allah ciek juo. Ndak ado. Jadi, di dalam pengenalan ko tadi, di sikolah kito taraso bamunajat dengan Allah, babisiak dengan Allah di dalam perkenalan ko tadi. Baa rasonyo di awak, bisa kito pareso, lah baisi sumbayang awak atau alun, di siko ko kito marasoan. Kalau batambah kanduang iman awaknyo, batambah lungga Islam awak, tauhid kadang-kadang iyo, kadang-kadang indak, apolagi makrifat, barati tolong pelok. Kalau ndak tahu awak dulu doh, baa caro awak ka maadok. Padahal awak ka badialog, wah. Ako isi di dalam kito manyambah Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, ibu bapak rahimakumullah, ikolah paralu di awak mangaji, sabab mangaji ko pasa jalan dek batampuah, apa kaji dek baulang. Cubo. Cupak dialiah urang pangaleh, jalan dialiah urang paladang. Caliak bana dulu jaleh-jaleh, sigi bana dulu maknyo tarang. Tolong pareso bana dahulu, sabab di zaman kini ko, ibuk bapak, lah banyak nan nampak nan indak nampak dahulu, lah banyak tadanga nan indak tadanga dahulu. Dima ko lah tasampang e sabalun ko, wallahu a'lam bissawab, Allah lah nan tahu. Allah nan tahu. Lah banyak. Kadang-kadang agamo ko bantuak-bantuak Islam, lah dulu sumbayang bapaolok-olok bagai. Ado lo kini kitab Taurat, abah bunie lo takah bunie. Kecewa ku Quran kironyo Taurat. Berbagai macam. Nan pokok di dalam Quran kito liek, "Walan tarda angkal yahudu walan nasara hatta tattabi'a millatahum." Tidak akan bersenang hati orang Yahudi dan orang Nasrani sebelum engkau mengikut agama mereka. Jadi, kecek Yahudi dan Nasrani, bialah orang tu mangaku Islam, tapi nan budayanyo kan budaya awak nan nyo pakai. Orang Kristen baralek ndak panah maimbau salawat dulang doh. Lai panah? Ndak. Urang kapia baralek indak panah maimbau tim salawat doh. Urang kapia baralek indak panah maimbau gambus doh. Tapi urang Islam baralek indak sianu awak doh, kalau ndak budaya kapia tu nan dibaoan. Tu nan tajadi apo indak? Kok idangan-idangan Parancis, Parancis tu sia? Ha? Lah, kok diimbau ne orgen, orgen mambuka aurat tun, sia dulu nan mambaoan e? Islam atau kafir? Kafir. Kalau ndak itu nan diimbau doh, indak sianu awak doh. Jadi, kecek urang Yahudi dan Nasrani, padianyo lah di KTP-nyo Islam, tapi satiok ari budaya awak nan dipakai, eh. Iyo, apo indak? Ndak ado basobok kaji doh, ibuk bapak. Fatwa ulama ciek juo ndak ado basuo mangecekkan halal seorang perempuan membuka aurat bajoget-joget di ateh pentas. Ndak ado ciek juo kaji nan mangecekkan halal. Cubolah bayangkan. Sudah baralek diimbau tuanku mambaco doa. Ah, doa ko, Mak, doa salamaik awak maminantu baru. Sampai tangga gigi tuanku mandoa, ndak ka ditarimo doa tu doh. Baa mako indak? Malam tadi, tangah 2 juta ubilih manghadiri alek e. Manari-nari jo urang di ateh pentas tu. Kini malam nan kaduo, sorang tuanku jo nan mandoanyo. Lai tatulak tangah 2 juta ubilih tu, dek tuanku nan sorang. Sampai tangga gigi tuanku tu sadoa mandoa, ndak ka ditarimo dek Tuhan lah. Satangah taun sudah itu, tibo amak ko ka Ngku, "Ku, minantu awak lah lari." "Baa mako lari?" "Weh bacakak jo anak tu, yo bacakak, mulai weh ka bajodoh hantu nan diimbau." Cubolah bayangkan, nyo mulai bajodoh weh e, malaikat nan diimbau ka rumah tu ndak antu doh, indak ubilih doh. Itu nan maresmian anak awak. Tantu iyo iko nan pangka, eh. Baimbau sudah tu tuanku mandoa, sorang tu ka doa bala. Samantaro bala lah tangah 2 juta tibo, eh. Dek Ngku diimbau mandoa tu amuah je, eh. Baa mako amuah, eh, amuah nyo diupah, sudah mandoa tu diagiah upah, eh. Sudah tu siso-siso alek tadi, ado jo baru samba randang. Nan lah dikalingak urang tu balampiah. Dibungkuih ne, diagiah ne ka Ngku, ko Ngku senek Nabi dah awak dah, cek. Ungku ko iyo lo dek. Ungku ko nan manarimo sadakah je nyo. Kan iyo nak? Sajak mulai zaman saisuak sampai kini nan ungku ko. Iyo, amuah manarimo sadakah. Untuangnyo amuah ungku ko manarimo sadakah. Kok ndak amuah manarimo sadakah, baa ka sadakah. Samantaro mambarasiahan arato ko jo kini ndak amuah ungku manarimo urang baa ka lai. Tantu ndak jadi arato barasiah doh. Kalau ndak jadi arato barasiah, masuak narako awak. Baa ka? Barani ungku ko. Ndak amuah manarimo sadakah doh, supayo masuak narako awak. Ha, nak masuak narako nyo. Nah, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Jadi, tolong pangkanyo tu, iyo bana nek awak, baa bantuak syariat Islam ko dibuek. Contoh, "Walamma tamma min hamlihi saharani ala masyhuril aqwalil marwiyah." Tuwuffiya bil Madinatil Munawwarati Abu Abdullah. Wa kana qad ijtaza bi akhwalihi Bani Aliyin min ta'ifatin Najjariyah. Wa makatha fihim syahran saqiman yu'anuna suqmahu wa saqwahu. Cubo dipangka baitu. Tibo marapo lai tu, disabuik tu. Marhaba ya nural aini, ya nural aini, ya marhaban. Marhaban jadal Husaini, Husaini, ya marhaban. Ya marhaban, ya marhaban, marhaban. Jadal Husaini, Husaini, ya marhaban. Cubo dibuek takah tu. Di doa tu, malaikat satolo basalawat tu. Di sikolah mako dapek mawaddah, sakinah, sakinah, mawaddah, warahmah. Samawa, sakinah, mawaddah, warahmah. Insya Allah. Itulah. Oi, kalau takah tu caro, tatuo ungku ne minantu awaknyo. Kalau nan takah itu, yo carilah ungku. Banyak ko ungku. Baa caro mancari ungku, lai amuah jo anak awak. Caro doh, suruah anak awak mangaji. Sarahan anak awak ka pasantren, nyo pikek balang jo balang, pikek puyuah jo puyuah. Buek nan ungku jo anak sumbayang jo ndak doh. Aurat batutuik. Lai ado mamakai jilbab, tapi ba jiltis, jilpis, jilpus. Mano jiltis? Jilbab, nampak betis. Kok ndak jilpis, jilbab, pakai lepis. Di ateh musajik, di bawah gareja. Kadang-kadang anak eko sakali-kali jilpus, jilbab, nampak pus. Sek. Awak rancana ado ungku lah. Tantu yo ndak amuah. Yo, kalau nan ndak ungku ko ado caro. Sarahan anak awak mangaji ka pasantren, suruah we mangaji kitab. Insya Allah, ado baniaik-niaik ngenek awak ka ungku. Disambuik jo marhaban. Basalawaik awak. Ha, itu. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi banyak-banyak salawat. Hiduik umat beragama ko, cameh urang kafir ko. Tapi kalau nan takah kini, a nan ka dicameh deh. Awak walaupun sangenek kafir daripado Islam, nan kito urang kafir ko kecek si kafir, ndak panah maimbau-imbau caro urang Islam tu bagai nah. Tapi walaupun banyak urang Islam caliaklah, awak nan ditiru e sado e. Kok pakaian kadang-kadang banyak bapakaian awak. Kok budaya dipakai banyak budaya awak. Kok idangan, idangan awak. Barati kalau masuak awak ka inyo tu. Takah ko lah bantuaknyo jadam urang Yahudi. Sia yang berpegang teguh dalam agamo ko, ikolah para santri. Setelah peninggalan awak nanti, mereka inilah ulama. Mereka inilah penyambung lidah Rasulullah. Mereka inilah pejuang Islam. Kalau ndak ado pondok pesantren, mako hancur moralitas negara. Seharusnyo dek ibu bapak, pemerintah-pemerintah ko, pesantren ko ndak enak diparatian deh. Sabab banyak anak pesantren ko manolong negara. Contoh MTQ, mako naiak namo kabupaten MTQ tingkek propinsi, banyak diambiak di pesantren. Iyo toh? Manaiak namo e, si anu bupati, si anu wakil bupati, anak pesantren ko nan banyak manaiak namo e. Cubo bayangkan. Seharusnyo neh, sampai dima mereka mamparatian pondok ko. Itu andaknyo. Padahal ibu bapak, sungguh hebat ko pondok pesantren. Kalau dicaliak sekolah umum, tampek sikolahnyo dibuekan dek pemerintah, iyo apo indak? Gurunyo digaji dek pemerintah, samantaro murid sikola je kinyo pulang sikola beko pulang. Kalau pesantren, murid dibuek tampek laloknyo di situ. Bangun pesantren tu di pimpinan pondok sendiri. Gaji guru di urang pondok tu, alhamdulillah, nan pondok bisa juo naiak, bisa juo berbicara. Sabananyo sungguh luar biasa. Nah, do sorang jo pamarintah don magiah gaji guru pesantren ko, sorang jo dak ado doh. Manga istilah sekebar 1.000 piah aja, nah, do anak guru pesantren ko digaji dek pamarintah doh. Kok bangunan ko, kok ado pitih, bangunlah, kalau indak, padianyo lah. Tibo maso katiko baiko, pai ka pondok, lai ado nak untuak APIS ko, untuak kabupaten, ado nak untuak CC, ado nak untuak MSQ. Ako awak ka kabupaten ko, awak ka dinaiak ko, pai ka pondok. Jadi, seharusnyo neh, yang berjuang adalah anak pondok. Jadi, pondok ko lah mempertahankan moral negara, sehinggo rancak negara ko seharusnyo diperhatikan pondok pesantren. Diperhatikan. Nah, itu. Kalau ndak ado lai pondok pesantren, banyak manusia ko sebagian indak tahu lai dek Tuhan. Apolagi di zaman kini ko, pergaulan lah bebas. Dahulu Islam samo Islam je nyo, kini lah banyak lo bergaul Islam jo non Islam. Lah basabuah jo lai kini. Kalau ndak ado lakum dinukum waliyadin, ndak tahu kito mampabedakan mano nan Islam, mano non Islam. Jadi awak di dalam maulang kaji sakali dalam saminggu, nan kito kaji peradaban diri awak, baa mangko dikaji taruih, sebab nasib kito ko alun tantu lai, ibu bapak. Kuyo lamo umua, masih bisa awak mancaliak dunia ko, tapi kok ditakadiakan dek Allah Ta'ala, singkek umua awak, samantaro baka nan ka dibawo ndak ado. Di sikolah paralu kito mantahkiakkan bana kaji iduik nan ka dipakai, mati nan ka ditumpang. Iko adalah ndak lapeh daripado kalimah la ilaha illallah. Ko nan paralu bana di awak. Kemudian, di dalam kito beribadah, memang banyak ibadah-ibadah yang lain. Banyak nan jadi ibadah. Lalok awak bisa jadi ibadah. Wa innama likulli imri'in ma nawa. Tu bisa jadi ibadah. Kama lai dibawa dengan catatan, iyo ka hati juo painyo. Iyo ka hati juo painyo. Sebab hati ko pandangannyo jauah. Kalau dapek ati yang tulus karano Allah, apolagi dalam baramal, alun ikhlas awak. Ikhlas. Sabab kecek Nabi, "Al-ikhlasu ruhul ibadah." Ikhlas itu adalah nyawa ibadah. Kecek Ahmad bin Athaillah, "Al-a'malu suratun qaimatun, wa arhuha wujudu sirril ikhlasi fiha." Amal itu sebuah boneka yang berdiri, yang menjadi nyawa boneka itu keberadaan rahasia ikhlas yang ada di dalamnya. Jadi, kok lai ikhlas awak, mako hidup amal awak ko tadi. Tapi, kalau ndak ikhlas awak doh, ndak ado getaran, mati. Ibu bapak rahimakumullah. Jadi, lah kito awai isi nan dipasambahkan. Bisa kito paraso satiok ari ko diri awak, baa rasonyo keimanan awak, dan baa raso Islam awak, baa lo raso tauhid awak, dan baa lo parasaan awak makrifat kapado Allah Subhanahu wa Ta'ala, bisa kito rasoan. Jadi, satiok ari ko, Kito usahokan mambaco Al-Fatihah 20 kali satiok lapeh sumbayang. Qul huwallahu ahad, baco 40 kali sahari samalam. Alam Nasrah, baco 10 pagi, 10 patang. Karano guno Alam Nasrah, nan partamo untuak malapangkan dado, nan kaduo mamudahkan sakaratul maut, kemudian sagalo urusan nan tasadek-sadek, insya Allah lancar dek Allah Subhanahu wa Taala. Dibaco tu, bara? 10 pagi, 10 patang. Dan kemudian dibaco surek Al-Waqiah satiok ari. Sudah surek Waqiah, kan ado tu, "Fasabbih bismi rabbikal azim." Yang Maha Besar. Mangko dibaco, "Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim." Itu amal ibadah dikarajokan. Dan pabanyak lo kito mambaco, Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Sadang duduak awak baco banyak-banyak, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Kalau lah taunggok kasih sayang Allah, insya Allah. Bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, sadang awak duduak. Lah, sudah sumbayang tu duduak di siku jo awak nek, ndak. Lah sudah duduak, lah duduak ge awak bamanuang-manuang, bisa jo cukuian amal laki basobok, sumbayang ciek lai. Atau sudah isya awak lah latiah di bawah tidua maunjua, sadang tidua maunjua tu, sudah amal laki basobok lo subuah. Sudah subuah bilo nek, malakik basobok pulo zuhur. Sudah zuhur salasailah, malakik basuo pulo asar. Sudah asar salasailah, malakik basobok magrib. Baitu juo sudah magrib, malakik basuo isya. Nan pokok 20 kali Al-Fatihah setelah lapeh sumbayang. Kalau 40 kali Qul Huwallahu Ahad, itu sahari samalam. Dan kok dapek mungkin, kok capek jago sabalun subuah, tambahlah 25 kali tasbih malaikat maut. Subhanal awwalil mubdi, subhanal baqil mughni, subhanal aliyyi la yu'la, subhanahu wahdahu la syarikalah. Sawaktu Nabi Muhammad pai Mi'raj, Pas wee ka pulang, basobok jo malaikat maut, A keceknyo, "Eh, ya Rasulullah Muhammad, tolong aja tasbih ambo ko ka dakek umaik angkau ah. Kalau rutinnyo baco ko ah, ambo ndak sato mancabuik nyawa doh. Jadi kok mati nai baa, urang punyo tibo manyapuik, urang mananam tibo mancabuik. Nan ambo ndak sato maegang doh. Memang pulang jo Allah bananyo." Ah, itu. Itu tasbih malaikat maut. Subhanal awwalil mubdi, subhanal baqil mughni, subhanal aliyyi la yu'la, subhanahu wahdahu la syarikalah. Ko nan tasbih malaikat maut 25 kali sabalun subuah. Karano Nabi basoboknyo sabalun subuah masuak. Tu mako itu dulu dibaco. Lah, jadi dek awak nan basamo, ikolah di dalam pangajian awak bisa kito renungkan dan kito hayati bahwasonyo kito adalah baa mancari amal ko supayo dakek, dakek, dakek dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala.